Грейдерсемпе погрузчиксем, бульдозер валли тата ҫӳремелли пайсем, ытти тавар туса кӑлараҫҫӗ. Тӗрлӗ япала тиекен Силан техникӑна хатӗрлесси иртнӗ ҫул малтанхипе танлаштарсан виҫӗ хут ӳснӗ. Шупашкарти хӑватлӑ агрегатсен заводӗнче ертӳҫӗсем производствӑна малалла аталантармалли майсене сӳтсе яврӗҫ. Кунта паян пурӑнма кирлӗ майсем туса паракан автономлӑ комплекспа ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл электроэнергипе, шывпа, ӑшӑпа талӑкӗпех тивӗҫтерме пултарать, сывлӑша тасатать. Кун пирки малалла. Ку контейнерта дизель-генератор тата 800 литр топливо кӗрекен савӑт вырнаҫнӑ. Вӑл 36 сехет таран пурнӑҫра кирлӗ майсемпе тивӗҫтерме пултарать. Комплекспа сыватмӑшсенче, госпитальсемпе столовӑйсенче синкерлӗ лару-тӑру чухне халӑха вӑхӑтлӑха вырнаҫтарнӑ объектсенче усӑ кураяҫҫӗ. Ҫакӑн пек комплекс питӗ тӗрлӗ кӑткӑс ситуацисенче вӗри сывлӑшпа та, вӗри шывпа та тата унсӑр пуҫне электроэнергипе тивӗҫтер пӗр харӑс тивӗҫтерме пултаракан комплекс паянхи кун тӗнчере ҫуккӑ тесен те юрать. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек комплекса 2014 ҫулта ҫак машиностроительный кластера кӗрекен пӗр предприяти шутласа тупса патента ҫирӗплетнӗ пулнӑ. Опытный экземпляр тунӑ пулнӑ ӗнтӗ. Вот хальччен анчах та ӑна питӗ анлӑ усӑ курман. Тӗрлӗ енлӗ усӑ курма май пур комплексри пайсенчен 70 проценчӗ ют ҫӗршывра туса кӑларни. Пухӑннисем вӗсене хамӑр ҫӗршыврипе улӑштармаллине каларӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫакӑн пек комплекссем рынокра питӗ нумай кирлӗ пулӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫывӑх вӑхӑтра ҫак комплекса чӑн малтанах ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республикинче тунӑ предприятин продукцийӗпе ытларах ылмаштарасшӑн. Ку ӗнтӗ электротехника чӑн малтанах, мӗншӗн тесен кунта импортра тунӑ пайсем тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата унӑн тухӑҫлӑхне те тӗрлӗ енлӗ тӑвасшӑн. Ку калӑпӑр 100 киловатт таранччен, анчах та калӑпӑр пӗчӗк уйри условисенче палаткӑсем валли тен 15-20 киловатт кӑна кирлӗ. Ҫавӑн пек тӗрлӗ енлӗ линейка туса хатӗрлесе эпир ӑна рынока валли хатӗрлесшӗн. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Силант погрузчикӗ мӗнле туса кӑларнине те кӑтартрӗҫ. Унӑн производстви пӗлтӗр виҫ хут ӳснӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.